Prezidente Parlamentu Nasionál husu Prokuradór-Jerál da Repúblika foun atu halo kontinuidade prosesu hirak ne'ebé pendente husi mandatu anteriór nian. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o lia hirak ne'e, kuarta-feira loron 14 fulan Maiu tinan ne'e, liga ho Prokuradór-Jerál da Repúblika foun, Nelson de Carvalho, ne'ebé simu pose diretamente husi Xefe Estadu José Ramos Horta, ho mandatu tinan 4, hodi troka Alfonso Lopes, ne'ebé remata ona mandatu iha loron 28 fulan Abríl tinan ne'e. Fernanda Lay espera Prokuradór-Jerál da Repúblika foun bele iha kontinuidade ba servisu ne'ebé sei paradu hela iha PJR, nune'e bele fó justisa ba povu ho lalais. Espera tanba horibainhira iha formasaun dos juízes ita-nian iha Uniaun Europeia fó, ha'u ko'alia, ha'u-nia diskursu katak prosesus barak ne'ebé KAK hala'o ho Tribunal de Contas paradu hela iha PJR. Ne'e mak ha'u espera katak PJR ida-ne'e bele fó kontinuidade. Tanba Parlamentu rasik auditoria halo iha 2015, 16 nian, ami foin simu iha 2022. Kleur tebes. I ita espera katak bele fó justisa ba ita-nia povu, tanba prosesu la'o, ita-nia povu sira mós bele hetan justisa lalais. Tanba se lae kasian. Parlamentu Nasionál auditoria hala'o desde 2010 karik. Ne'ebé auditorias mai nafatin i kontas ami-nian mós halo. Simplesmente ha'u labele tau iha públiku tanba iha para de'it iha Konsellu de Administrasaun Tribunál. Bem, hanesan ohin ha'u hatete, prosesu sira tenke la'o ba oin, tanba la'ós husi Câmara de Contas de'it tama iha PJR, maibé KAK rekomendasoens husi ne'ebá. Oke, obrigada. Enkuantu deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto dehan, PJR foun ne'e bele hala'o funsaun ho di'ak liután, bazeia ba legalidade ne'ebé vigora, aselera prosesu ne'ebé sei pendente hela. Relasiona ho konfiansa ne'ebé maka Sua Exelénsia Prezidente fó ba PJR foun, nia bele responsabilidade iha para halo aselera prosesu hotu-hotu ne'ebé durante ne'e hanesan pendente, ita haree ba tempu altura ba. Iha kazu barak, tantu kazu sivíl, kazu krime, ne'ebé maka pendente durante ne'e, kazu barak tebes. Ita fó konfiansa ba nia katak bele nia bele halo servisu aselera liután ba kazu sira ne'ebé maka pendente durante. Ne'ebé ha'u fiar katak ita hotu fiar ne'e, nu'udar timoroan ita fiar malu. Nia bele hala'o funsaun ho di'ak, bazeia ba legalidade ne'ebé vigora, hodi bele aselera prosesu sira ne'ebé maka durante pendente. Ami importante mak funsionamentu instituisaun sira. I ha'u fiar katak nu'udar sidadaun timoroan, nia mós sei hala'o nia responsabilidade, bazeia ba legalidade ne'ebé maka iha, ita vigora iha ne'ebá. Ne'ebé ami la iha opsaun ida atu kontradiz ida. Tanba buat hotu prende ne'e, hodi bele halo funsionamentu instituisaun sira la'o ho di'ak. Entretantu, iha tinan 2008, Prezidente Horta fó pose ba Prokuradór-Jerál atuál nu'udar Konsellu Superiór Majistratura Judisiáriu, no iha loron 9 fulan Maiu tinan 2023, Xefe Estadu mós nomeia Nelson de Carvalho ba adjuntu PJR, hamutuk ho Angelina Joanina da Silva no Jacinto Babo Soares. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.